Mushroom songthai boroi achat ani gulu hamja kalaijak boroni wakbai warjao ekdom ukhumtene yakung basamia thui thui se adar masao tini se phinda basane naitio ba adar charoni ne helai basane helai ekdom kosto khla basai masao nokphangba hamja kalaija angbu kusute ekdom hamja bithi wati saiba hamja tabok nokphangba hamja guluba hamja tama khlai thai ekdom sailap kreha tabok se basao aste khlai adar chao ekdom nokandra se tuwi gam khlai seri matomo tini ba helai 4-5 din rokai to ha tabok phanase hamja ekdom adarok chahla kosto angbo mon dukho kosto ongjak chini gidingbo kusmane hamja tulsi juice khanroi matongo chini maklo tang giding tang chini te phaijak tapsa khatang mani 5 man roka chinte sopai jabok aklo nini bungtama boroi asa samni mani sanam jagya tabo bok phaiye bongno charani tabo khlai to tete khlaio ang khaija tabo ekdom thik khlai nagera de ekdom ma second time khlai mani korok se samadia ang korok saba mela kosto tamla kochomani bai tabo boys over khaito bas kosto second time khlai mani mo sakang takya khlaijak bana lama ga ordek tilangjak ordek sajak parko sopaijak arbo disiani tin behelai wainai sopaiha magok oiha phaipuni helai magok no tui phemani tabo helai giding bo phaisa giding tang o tegok tang bokbo hostel ni no phailai ja hai tabo bongno lekru rin tu phaimani ekdom yengte phaija enega di i magok kuluk tu site abasta mana bilba sengga rasira rok tik lupa like giding tabong nai thuge I pol o wate phai te kabang ma ong phuni espuni helai pol nai thong nai ekdom tui bu kabang helai ready phadi te kok phadi talai giding phai talai park ni phaite ekdom horong phai hatan la thangpuni la gari bai thang phaipuni la gari bai phaidia himai phaini hinoi phailai mani ekdom horong jata bo moi song ni nai dong mushroom bai sapai berma bodai khlainai kangla bai sani musumani kangla bathaise bai palai khai thajak na jigya tong hointong mani no asui tong ma dia ang ba hamja humju marut thibo ha te tang bai yang tia asan nai rong ne ni honnoi ekdom miau ka nismi sorkari leki ha gorjama to bono sallayo anani hne phai hang bana gara disera rok semela kabang ma joto skang phaila jak ang bok phaifuni nai roi to do bok ekdom anani phaidi ane ni hne ang pore phai ne tabok phaimani sene gadi boro oh my god ekdom kuloi thanai bele maksama ha ne paralani mangalai sakhamyo gapro brakhanai nugida nang pernai di thari mateng nang kuloi thale hapleng noise kilhang la kokhlai mani boro akhlai na yo mande manja jepa akhlai nai lai ba se ekdom kotok jura anane rok boy ekdom enjoy ekdom tokrok purung lai pikok rok purung lai kehani keha ar sailap kore ekdom boro naithok jai sang bo thani mani ekdom phuruni mai rok sajagya do ang phuruni mai se abaga phaimani sita bongno anane rok noi naithok jai nai to ha ekdom nagra de ekdom kasat drasmi borok tete halai manjani tangani suhani malabai tete je phadi hining mani tabok to boro joto khagjak na di boro kaini ki thamsi tabok boro joto khagjak tabok khlai bok sudu buddi kanang rok ple tabok sudu basawoi nayoi to boro ali lok pha pherre hala waisai khari thangai rumoi seklai lalayo chini sinubo yang tia go pur mani khana do ra hadong lai ana no ba tur khare ani gandara kuni baisi nok sama bini ana gandi phadio ha boro joto thakha rok joto thakhak dipo chuk tabok sung sakai las dra moi songthai tabok lai horni moi dalo moi lok bosok dalo sanamai akoi ready khalto ni rijak yang match bonayo birat busy doktini mai moi songbase kosto jepa sanamai akoi sli rok phuliri ton jamote hindi phuro je akthi rong misi yo sanamai akoi susawoi
आख्लायतनि रिजाक महला काथां अर्धेक tabok bano yok sanamai runai ang asramani selayo asramani lai mela tukjao ang khraibok rui sani hinai yo khlai mairong fry khlai sui dong ang sise sia khraibok braijimen dalo halai somai palaijak agirok bo khraibok rui songjak majao do ang bat naije gefle barakhlai khlai tini sino mairong na fry khlai so taboklai moi already monei palaijak kari thaise ekdom kubu kusu moi se hani tongmani phle masa sinai samia kodi kusu ana birat emne se kusu to halai ba kusu halai arok sa halai mela aro beshi bari ohai samani samia saine gna 1 baje phak khangrai sa hala asi bari ongnai mai to is I to sinai good night guys tata bye bye.